Hey guys, welcome back once again to another episode of the Alubo Naga Show. Today we have Faith in Action with us, you know, a Guinness World Record holder, Martial Arts Academy, and they have, like, won numerous awards, brought so many laurels to our state. And without further ado, let me welcome the team. Hi guys, welcome. Hi. Hello. Hi. So let me just give a brief introduction. Faith in Action Martial Arts Academy was founded in 2008, 2008, at Signal Basti, Dimapur by our master Deep Kumar, who is here with us, a martial arts art coach by profession, and he holds, like, a fifth degree black belt in Taekwondo Kukkiwon, right? I hope I'm pronouncing right. Yes. Okay. If I'm not, please forgive me and please correct me. World Taekwondo Headquarters, South Korea, an international gold medalist, master and certified examiner, and the head coach of Nagaland Pensak Pensak Silat. Pensak Silat Association. Yes, and then Master Deep Kumar earned 12 medals, you know, including six gold medals, two silver medals, and four bronze medals in the international and national Taekwondo championships. That's about, sir, and I would like to let the, you know, student please introduce yourself, or the masters please start from you. Yeah. Hello everyone, hello Amu. My name is Kevin and I am black belt fourth dan, and I am a senior instructor for Faith in Action, and I'm also a gold medalist in International Taekwondo Championship. Woo. Yeah. Hello everyone, my name is Tiarang Emsong. I'm a fourth dan black belt and I'm serving as a instructor, and I'm also a married man and I'm blessed with a beautiful daughter. Thank you. Wow. Yeah. Hello everyone, my name is John. I am black belt fourth dan and I am an international taekwondo player. Hi everyone, my name is Diana and currently I am also black belt third dan and I am also a national and international player. Wow. Hello, my name is Hinokali A. Jumomi and I'm currently black belt second dan. Thank you. Awesome. Yeah, I'll pass it to you, please. Yes. Hello everyone, my name is Ketan Latono and I'm also a second dan black belt at my black belt, and I'm also a national champion, gold medalist. Hello everyone, my name is Altap and I'm black belt second dan and I'm working as an instructor in Faith in Action Taekwondo Academy and also a gold medalist in international championship. Wow. Thank you. Hello everyone, my name is Ritun Filio and I'm black belt first dan. Thank you. Hello everyone, I am Halinem Khongsai and I'm a first dan black belt. Hi everyone, my name is Leke Kibami and I'm black belt third dan and I'm a gold medalist, a national player. Wow. Thank you. So basically, like, out here we have, like, gold medal, oh, I mean, sorry, international players and, like, national players, and also, sir, I mean, black belt sobse upor la thake na, na ki na thake, etu ki na thake belt la to? Yes, black belt upor te ase. Acha, niche te color belt thake. Color belt na? Hoi, color belt piche te black belt ahibo. Acha, to etu khan to sob ini kara level puncha. Hoi. Ekdom level ekta puncha. Moi takan sir logote interview question na hoda agete moi ekta duita tahan la achievement khan kobo mon ase. Ami khan sob TV te dikhi ase, poila apni yad ase na nai, Shabash India te sir pra ahi kena etu rubber kiba hot water etu ekta thake na bag bottle to, etu bimar time te hala to, etu phuki na dikhi ase to, ami khan, apni yad ase na nai, 2006 te. Aro Mumbai te 2008 te tai khan entertainment ke liye kuch bhi karega, Sony TV te tai la winner hoise. Aro India's Got Talent, Colors TV Mumbai 2011 te tan finalist thakise. Aro OK Channel, Live OK Channel laga Hindustan Ke Hunarbaz, right? Etu la bi winner thakise na, reality show 2012 te. Bishi jiti kena aise. Aro tai khan toh mohan la poila Honorable President late Pranab Mukherjee la osor te bi perform kurise. Aro tai khan 2014 te World Taekwondo Championship Pohang, South Korea te tan India ke represent kuri kena title of world champion bi jitise na, gold medal enia jiti na aerobic event khan te taekwondo laga. Aro tai khan toh ini this year bi jai na Guinness World Record tai khan pra break kurise, etu la mohan piche te kobo. Aro India's Got Talent 2018 te bi aise na sir na. Aro etu sal bi 2023 la recent episode te bi aji nohole na kinika ulabo pare, TV te apni khan sabole paro. Achievement to over bishi ase tahan la. Hoile bi mohan piche te kotha koi koi na etu khan la kobole ase. To sir, apni ke first thanks koi ase. Thank you so much for taking our time. Enika busy thakile bi apni khan time di kena apni khan sob enia idea nimite on behalf of the team, thank you so much everybody, first of all. Aru sir ke ekta first question hudibo mon jalo. Sir, kinika etu journey to Faith in Action la martial art academy kini aru na suru hoise, olop koi dibo. Itu start nokura time te, ami la journey start nokura time te, ini apni khan ke bishi thanks, Alobo Naga Show te moi khan ke itu platform dia karne, we are very thankful to you. Welcome, sir. Ami khan ke manu khan bishi koi thake, "Alobo Naga Show te kile najai, kile najai?" To moi itui koi thake, moi khan ketia famous hobo, utu time te jabo. I think we are famous. Yeah, yeah, you are, you are. Aru itia thik right show te na, ami khan ahibole parise. To we are very thankful to you also and your entire team for inviting us. To ami khan laga journey laga tu hole tu ina ase ki I started this academy in the year 2008. Acha. Itu la age te like moi hikai thakise, hoile bi etu time te student bi nai, aru moi nije laga he bishi kuri thakise. Acha, acha. Hoile bi manu khan, friends khan, aru ini well wishers khan, "Apni bi academy start kuribi na, moi khan la bacha khan bi hikabole dibo." Ena kurina, that's how I started my academy. Acha. But yate ekta ami kobole mon thaka tu hole, ami etu academy shuru nokora age te jaga bi thaka nai. I was praying and by the grace of God, moi khan laga late uncle Yahato Jimomi, Acha, acha. he donated this land. Tai pra itu mati moi khan ke dise, aro tai laga blessing pra moi khan yate academy shuru kurise. Acha. So, itu time te tu hole tu bishi moi khan, ami bishi digdar te thakise. Itu academy start kura time te like khali pillar e uthai kena 1 year tu hole tina bi dhalibole para nai. Aro starting te seven, eight student e thakise. Hoile bi later on aste aste bishi hoi jaise aro competition khan te jai. Aro ena kuri kena etia bi iman tok ahi kena punchise. Hoile bi ami yate ekta thanks dibole mon thaka tu hole moi khan la gaon bura, Lovito Jimomi, aro tai laga family, aro aunty Toili. Because of them, they are the backbone of our Faith in Action Taekwondo Academy. Awesome. Tai khan, ami khan ke, ami ke help kura nai kole to, aji etu academy tu ete stand kuribole thaka nai. Aru aji moi khan ki la jaga te ase, etu hobole bi thaka nai. It is all because of them and the prayers of well-wishers, parents, etu karne iman tok ahi kena kuribo pari ase. Wow. Oh, I mean, we would like to give shout out to Gambura la family khan ke ekdam thanks, apni khan pra enika support kuri na enia aji tak iman ahibo parise. Aru etu tahan ekla nohoi kena etu support kura pra aru moikhan laga state la naam, India la country la naam bi roshan kurina enia ahibo parise. Etu pra family khan ke thanks koi ase aru ekbar. To sir, etu Faith in Action to apni khan to etu khela ekla nohoi kena apni khan etu ministry kura la bi ami khan dikhi thake. Etu apni khan gospel khan, you know, spreading awareness, apni khan la demonstration church khan te bi enika. To apni khan la etu ministry laga etu olop kobo paribo. Aru etu kile word to faith koa to halise na, Faith in Action. Because sports koile to bishi wala to ekdam sports phale jai. Hoile apni khan to etu sports ekla nohoi kena ministry kura bi dikhi thake. Etu apni khan la ministry nohoile bi apni khan la etu motives olop koi dibo, sir. Poila tu moi khan team thakise Taekwondo for Christ koi kena. Okay, okay. To etu Taekwondo for Christ tu hole, we go for outreach. Hoile bi tate bishi jaga te moi khan jabole napara hoi jai because of having that word Christ. Christ. Acha, acha. Arunachal, Burma, etu khan te moi khan jabole kura time te tu Taekwondo for Christ tu allowed nakore. Acha. Na? To moi khan later on we change the name to Faith in Action. Okay. So faith tu hole sob religion, na? Faith tu thake Isor ke. So we add that faith and through our action we share the gospel. Moi khan kineka gospel share kore kole, like, moi khan target khan na, wooden board khan thake, etu te kick mare. Aru ini board khan te moi khan hate na, acha, hate likhibo aru etu te kick maribo, nohole punch maribo na. Okay, because the Bible says, "Love your neighbors." Na, Isor pra tu hate your neighbors koa nai. So we, na, itu moi khan mari kena manu ke hate nokuribo lage de. We must love. Okay, so that's how we share the message through our action. We don't go and preach the gospel, but through our action, na, moi khan kuri kena hi message tu manu ke diye. That is faith in action. Wow, that's like interesting. Very good testimony for those who don't know. You know, they've been using this art as a tool to spread gospel, you know, to spread the message of love, you know, and about sin. And this is so amazing. Okay, let's move on to the next question. Apni khan international khan de, nohoile bi national khan de iman jai ase. To apni khan la preparation kinia thake? Like apni khan jai international de bi kheli ase. To infrastructure hoile bi moi khan to, moi jana tak to manu nishina to nohobo. Hoile bi apni khan inia kurina bi jai kena bi jiti kena ahi ase. Apni khan la experiences khan, kunba memorable experiences khan olop share kuribo paribo. Apni khan master khan hoile bi, student khan hoile bi, kun kun hoile bi na, apni khan la experiences khan nohoile bi challenges khan apni khan face kura khan olop koi dibo paribo. Moi khan student khan bi Yeah, maybe, yeah. So, whenever you find success, na, to find success, there is always behind the story that people don't know. Yes. The struggle, the determination, the hard work we face, or injuries we face, na. So, moikhan karne bi etu tu ekta achievement tok punchibole tu, that is a really long journey for us. So we start by practicing every day, na. When we go for tournaments and stuff, it's not like a normal practice for us. We put efforts, we put extra time for every one of us, na. We get injured, and there are a lot of stories like where like hari jai moikhan na. Acha, acha. Only, but on the other hand, what I feel is when we lose, there is the step for us, na, that hara karne he next aru uthibo pare na. Wow, wow. So taking taekwondo is also like moike self confidence dishe na, aru moike one way or the other way na, it teach me to how to like accept my failure na, accept my shortcomings, so that to win in the coming days. Wow, wow. Yeah, like, of course, we have so many, like, problems. Moi khan laga itia bi requirement khan tu bishi ase. Acha, acha. Na? To itu requirement nathaka pra bi moi khan aru bi kiman kuribole pare. We could have done much more better than this. But lack of the requirements, we could not, na, age jabo napare na. Hoi, eneka bi bishi ase. Hoile bi, we are trying our best. Okay, na? Okay. Despite of all these injuries, despite of all these equipments nathakile bi, ki ki hoile moi khan, we adjust it and we try our best. Wow. Because moi khan eneka hi thakile tu, we cannot go forward, na? True, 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 true. To moi khan kina kina hoile kuriboi lage koi kena moi khan kuri kena aise. Aru regarding financial tu hoi, moi khan poisa phale tu hoile ini kun bi eneka support tu nai. We do ourselves na. We contribute, self funding na. Acha, ena kuri kena kiman pare kore. Okay, ena kuri kena he jai ase. Wow, that's a very, very encouraging thing to hear from them. You know, like, let's not wait for help, but just go ahead, you know, because many a time people fail to achieve something because they wait on something, they wait someone to push them on, they wait, you know, manu ke rukhi thake, manu la modot inya, itu nai, itu nai, complain kura, I mean, kitiaba to rukhibo napare. Hoile ki ase itu loina age jaise koile to age jabo pare, aru, you know, and sir pra koa nishina aru apni khan infrastructure thakise koile, itu pra aru age bi jabo paribo thakise pare. Itu pra moi bi aji, I mean, tate sa manu khan ke bi request kuribo mon jai ase, all those ministry khan ki ki hoile bi, please, you guys know before I say also, but if you can help in any way possible, that'll be lovely. Now, moving ahead, let's talk about self-defense training for female. You know, it's an essential aspect. I think in your academy also, we see a lot of female, you know, and then how important it is, or how do you see martial arts empowering women and contributing to the safety and confidence? Maiki khan kunba hoile bi apni koi dibo paribo. Etu maiki khan para etu martial arts loa toh etu self defense karne bi example important, kiman important ase na? Etu olop koi dibo paribo. Yeah. Yeah, if we talk about self-defense for women, I think in today's era, I think it's very important, especially for us girls who go out of, like, our own comfort zone for studies or work. Sometimes we tend to face some kind of discrimination along the way. True, true. So I think it's important for us to, like, you know, a little bit of self-defense so that we can always be aware. And talking about my personal journey, I think Taekwondo loina I gained self-confidence. Wow. And I think I'm always aware and then I'm always alert in the back of my mind that wherever I am or whatever I'm doing, like, I know that I can defend myself. Wow. So I'm quite fortunate to be here, and then I think it's been a wonderful journey for me. Wow, that's beautiful. Yeah. Hushar thakibi de. That's beautiful, and we would like to, I mean, encourage all the women to, you know, come and then learn, you know, for not only for defense but self-confidence also, right? That's so beautiful. Now let's talk about the recent, you know, Guinness World Record. You guys went to Mumbai, you know, India's Got Talent te jaise, you know, I think they broke the record for the highest assisted martial arts kicks, right? Yes. And then it's a significant achievement. So, itu la preparation, nohoile itu la journey la olop koi dibo paribo, India's Got Talent la aru itu Guinness World Record la this time la. Yeah, India's Got Talent tu, itu tu hole reality show ase. Okay, okay. And like, Guinness World Record bi itu India's Got Talent laga set te hi, acha, tai khan this time organize kurise. And our preparation was not from now, it was from 2018. Oh. Yeah. Wow. Before the lockdown. Acha, acha. To moi khan tu, like, ami khan Guinness World Record jabole karne, we got a call, acha, from Mumbai, okay, that itu Colors channel khan pra, okay, tai khan Guinness World Record tu itu tate show kuribole ase, organize kuribole ase. Acha, acha. So they contact me and they told me, like, we are doing this. So apni khan bi interest ase na nai? And they send us some links, video link, itu khan la record bhangabole related to martial art. Okay, okay. So ami khan around five na? Okay. Pasta nisina moi khan alag alag practice kuri thakise. Okay. Itu record banabole. Okay, okay. To by the time eneka ahi thaka time te hi thik next year te to hole moi khan jabole karne pura ready kuri thaka time te lockdown to shuru hoise. Okay, okay. And by the time that itu show bi cancel hoise. Okay. To practice to hole it was from before. Wow. To ena kuri kena thaka time te this time te hole India's Got Talent khan pra hi moi khan ke, moi khan tu aru itu Guinness World Record bi kuribole ase. Acha. Koa pra apni khan bi kunba itu te attempt kuribole la ase nai martial arts laga. To ena kura time te hi moi khan poila kuri thaka laga na, itu bishi practice tu nathaka hoise. Acha, acha. To ekta duita thakise, itu duita ini moi khan practice kurise. Okay, okay. To practice kuri kena itu tu moi khan paribo. That record which we made. Acha, acha. To itu paribo koi kena moi khan practice shuru hoise. Aro tai khan pra apni khan itu video to banai kena pathai. To ami video banai kena pathaise and they said, "Okay, but you have to try more than the height that we have given." Acha, acha. To current record to hole China khan 14 feet 2 inch thakise. 14 feet 2 inch. Hoi. Wow. To first record to itu bana to hole UK khan pra banaise. Acha. Aru tai khan la record to China pra 2011 te bhangaise. Acha, 11 te. Hoi. Oh, okay. To itu piche te tu hole moi khan tai khan la China laga record bhangaise. To moi khan 14 feet 5 inch marise. Wow, 3 inch or extra marise na? Wow, that's like a whew, big feat, man. Thank you so much, thank you so much. So 2018 pra prepare kuri na ahi thaka, lockdown hoi ja pra rukhi jaise, ena kuri na aru na. To sir, itia tak to apni 2008 pra loi na to kiman nishina student train kuri dise, eni apni la hisab te roughly? Bisi near about 600 students. 600 na? Hoi. Wow, that's We are teaching in many schools, many reputed schools in Dimapur itself. Acha, acha, acha. So we have many instructors, they go there and teach the children. Acha. And as like you said, like we said before, this martial art is very, very important for the girls. Acha. So we are much focusing on girls. Acha. School khan te jaile bi moi khan chukri khan ke bishi focus kore. Acha. Aro tai khan ke self defense to hikibo lage. Because now, as one of our student also said, that girls are not safe anywhere. Na? Safe bi ase, hoile bi, na, when they step outside Nagaland for further studies, for job, na, for any kind of thing. So they need to be very protective. If they know martial art technique, self-defense technique, they can, na, True, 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 true. Yeah. So, sir, etia tak to apni la sobse youngest to kiman sal nishina hoy etia student khan majot te? 3 years laga. Oh, 3 years para bi ahi jai? Hoi. Oh, pa. Okay, so if anybody wants to join, ki kuribo lage tahan, apni la etia academy join kuribo le to ki kuribo lagibo, sir? Ekো kuribo nalage, sida ahibo lage aro enroll kuribo aro bas. Acha, ekো criteria nai na? Yeah. Acha, acha. Okay, now let's move on to the next question. So, apart from martial arts skills, what values or life lessons do you try to instill in your students? You know, like, etu martial arts ekla nohoi na, alag apni ki ki shikibo pare, nohole bi ki ki student khan ke shikabole try kore yate? Like the values khan, life values khan yate. Yeah. Yate moi khan, apart from martial art, yeah, na, moi khan bacha khan ke hodai kineka discipline life thakibo lage. We teach them about the punctuality, we teach them about the discipline, respect, na. Manu khan la bhabna concept bishi alag thake. Martial art khelile to bacha to bodmas hoi jabo. Na, manu ke mara mari parai khotom hobo. Na, pora te interest na dibo. Those are the things they have in their mind. But it is not like that at all. Yeah. Na, yate bodmas khan aha khan bi ekdom discipline hoi jai. Because the art itself is very disciplined. Yeah. The background of this art came from army. Army khan pra hi, army laga general pra hi taekwondo tu shuru hoise to. Oh, okay. To itu pra bishi discipline. Na? To ina kuri kena moi khan we focus na bishi bhag discipline khan de, bacha khan ke, aro moi khan tai khan ke pora te bi bishi encourage kore na. Okay, okay. Poribole lage. Aro itu martial art also help them na their concentration in their studies. Tai khan kile martial arts te bishi technique khan ase juntu dimag te rakhibo lage. Okay, to practically kuri kuri kena na. To itu kura time te tai khan la brain bi sharp hoi jai. Na, pora likha te bi bishi bhal hoi de. Okay, manu khan he eneka poribo naparibo, eneka la to eneka nai. Okay. Moi khan la academy te thaka khan to hole kiman hikai kena ase, kun bi eneka result to biya nai. Wow, that's a really interesting. Those are the things like we teach the students. Acha, acha. Oh, nice, nice. Now, guys, like, can you share some of your future plans right now? Eku tournament khan karne prepare kuri ase na nai, nohole bi apni la academy la eku future plans khan kiba share kuribo? Moi khan etia upcoming to hole moi khan national silat championship ase Maharashtra te. Acha, acha. To etu moi khan state pra senior students khan tate participate kuribole ase. Acha, acha. Tate etu kun qualify hobo, tai khan tu hole national games represent kuribo. So national games will be in the month of November in Goa. Goa te hobole ase. To etu qualify kuribole karne moi khan etia to as of now to moi khan prepare kuri. Prepare kuribo. Acha, acha. To kiman jon nishina jabo nishina ase tai khan? Moi khan 14 ase. 14 na? Yes. Oh, we wish you the best. Thank you. Please keep praying for them. They're going for the, you know, selection thing, right? Yes. Where's the place, sir? Nasik. Nasik, right? Yeah. So please, please keep praying for them. And lastly, what advice would you give to aspiring martial arts artists who wants to achieve success in both, you know, this competition? Any aspiring martial arts aspirant khan thakile eku advice dibole ase na nai, sir, tai khan ke? Ami eni short pra he kobo na, hodai manu itu khan nisna hudise koile, "Stay away from alcohol, drugs," itu khan nokobo na. Ami ekdom simple to the point. Apni ki kuri ase, focus thakibi na. Ekta saying ase, "Rome was not built in a day." Yeah. It took me many years to achieve this level. Yes. Aji Guinness World Record holder tu overnight pra hua nai. Yeah. Na, I started in 2008. Aru moi la journey itself is more than 30 years. Na, it take times. Itu tu up down bishi thakibo. Aru ekbar pra success tu nohobo. Na, mon di kena kuri thakise koile ek din na ek din tu success hobo. Kun kun hoile bi. etu success nohobo la kothai nai. Hoile be consistent aro be focused in your goal. Wow. Manu bishi kobo ahi kena discourage kuribo. Ami ke bi bishi manu koise, "Etu pra ki kuribo? Pet palibo napa, etu pra ki hobo, ki hobo?" Na? But I don't listen. Koa manu koi thakibo dibi. Na, moi ki khushi pa ase, moi laga aim ki ase, na? Yeah. Etue focus kuri na jai ase. And I want to tell the youngsters, the young martial artists, na, apni bi focus thakibi, you will get success. Not only the martial artists, even any kind of field. If you are in music or singing, dancing, na, in art, ki ki kurise koile bi, be focused. Be focused, success will kiss your feet. So I just want to say that thank you so much, Ama Lobo na, for giving us this opportunity and platform na. Moikhan ke ahina, moikhan ke eman praise kuri dia karne. But ekta story kole mon jai thaka tu moikhan, when, like, moikhan karne tu jaina Guinness Book of World Record mara tu, it was like a really long journey, hard difficulties bishi thakishe. But while coming back, there was a short story in the train. I just wanted to highlight to you that we were all sitting in the train coming back. We were all tired, but on the other hand, like, we were just talking to each other, like, "Wapas jaina to Ama Lobo la show te to jao de. Wow. Jaile to, matile to jao de, moikhan sob na. Matile kiman bhal na." So it was like coming here and, you know, having this show today is like a dream come true for the team as well. Wow. Like, we follow you on social medias and your show really inspires us na, and what you do. So thank you so much. And, pleasure, you know, from all the team, moikhan la team bi, moikhan bi ite ahibole thakina, kotha koi thaka to itu enga hobo pare to sob Isor la plan ase. Aru apni moikhan ke ahina enga kura karne bishi thanks. Thank you. Thank you so much. Moi bi ekta add kuri dibo de. Chalo, chalo, chalo. Halile bi nahalile eku nohoi, apni la khushi ase. Na? Wait, wait, lo, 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 halibo, halibo na. Nahalile eku nohoi, moi kobole mon thaka to koi dibo. Yeah, go ahead. Na? Etu India te to hole ekdom show dangor to hole cholai thaka to Kapil Sharma ase to. To moikhan Nagaland te to Alobo ase. Thanks, thanks. To tai Kapil Sharma kowa to hole apni ketiaba imagine kurise moi la show te ahibole tai la guest khan ke na. So same as apni bi na moikhan ke kobo pare, moikhan to bhanna kuri thakise ahibole. Thank you, man. Thank you so much. Yeah. Thank you. Thank you. Yeah. Wow, that's beautiful, man. What a way to end the note. And I, on behalf of the team and everyone, was like to congratulate all of you for, you know, all the laurels that you're bringing. And thank you, sir, you know, for doing so much for the state, also for our youth. So thank you so much. Thank you, thank you. Guys, don't go away. We have a lot of good, interesting performances from the team. So stay back. But I'll see you next week.